Kuigi täna puhub siin Pirita rannas talviselt külm tuul, on ettevalmistused suvehooajaks täies hoos. Täitumas on ka suvitajate üks ammune soov. Rannaalale paigaldatakse kõigi mugavustega välitualetid. Uued tualetid asuvad ranna vahetus läheduses männipuude vahel. Seal saab pesta käsi sooja veega, neis on sees valgustus, väliskülgedel on välidus ja veekraan jalapesuks. Erilised on tualetid aga just oma esteetilise välimuse poolest. Nimelt on konteinerid kaetud ilmastikukindla kattega, millel on kujutatud männimetsa motiiv. Tegelikult on väga asjalik, kuna me oleme keset männimetsa. Peale tuleb tegelikult tuleb PVC bänner, mille peale on siis trükitudki metsa motiiv. Eks põhimõtteliselt ütleme, teeme kõik selle ära, siis ma arvan, kuskil 20 meetri pealt tegelikult väga ei näe seda. Ta sulandub väga ilusti massi. Eelolevalt suvel on Tallinna esindusrannas aga veel mitmeid uuendusi oodata. Korrastatakse inventari, värvitakse prügikastid üle, tehakse pingid korda ja vahetatakse laudised välja. Juba 9. suve järjest heisatakse Pirital sinilipp, mis näitab ranna stabiilset head taset. Sinilipu kriteeriume on kokku 30, neist üks olulisim on suplusvee kvaliteet. Neid analüüse tegelikult tehakse ju praktiliselt suvekuudel tehakse ju iga nädal. Sõltuvalt muidugi ilmastikuoludest, et on ka sellised juhtumid, kus tõesti proove võetakse iga päev. Et veenduda, et ei ole sinivetikaid, et me saaksime varakult inimestele teavitada, kui mingi oht varitseb rannas, et siis tõesti jah. Analüüsid on näidanud, et Pirita rana või Tallinna mere, lahe ja vesi on üks puhtamaid. Nüüd jääb üle vaid oodata soojasid ilmasid. Rannahooaeg on avatud 16. maist kuni 15. septembrini.